Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Ntawm no kuj yog ib zaj me neej neeg nyuam qhuav tawm thaum xyoo 2005, kuj sau tuaj ntawm ib tus muam uas nyob lub xav Xaib Yoob, huyện Điện Biên Đông. Tus muam no nws yog xeem Ham, nws hais tias kuv yuav tsis hais cov npe uas nyob rau hauv, los thov koj ho pab muab kuv txoj me neej neeg sab sij huam no hais tawm thiab. Ua tsaug koj muam uas koj tseem xaiv kuv los hais koj txoj me neej neeg. Koj kuj sau hais tias nyob rau thaum xyoo 2005 ntawd koj muaj ib tug nus hlob ho ib tug nus yau, tab sis koj tus nus hlob ntawd nws kuj muaj poj niam los tau plaub tsib xyoos lawm thiab. Ces koj tus nyab thiaj hais tias nkawd twb sib yuav tau li kaum ntau xyoo no lawm thiab ces nkawd ho yuav tawm tsev, nkawd ho yuav mus nyob nkawd. Ces nyob rau lub xyoo ntawd, nkawd tij laug thiab tus kwv thiaj muaj ib tug kwv tij, lawv thiaj li tuaj mus kaw ntoo npaj ua koj tus nyab thiab koj tus nus hlob nkawd lub tsev uas nkawd yuav tawm nyob rau xyoo ntawd. Tab tom txog lub caij uas nplej txhawv txhawv ua kaus liag tag ntawd, ho yog nplej caug ces nws twb daj qab hnab tag, twb yuav zoo hlais lawm. Lawv thiaj li mus kaw ntoo nyob rau puag tim teb. Tim teb ces lawv lub tsev nyob sab tim no, ho lawv ho mus kaw ntoo nyob ib lub roob sab tid. Ntawm lub tsev rau tim lub roob tid ces nws yeej tsis deb, yog mus ko taw ces yog 15 nas this xwb. Tab sis nws ho muaj ib lub me vam hav qhuav. Lub vam hav qhuav ntawd nram qab ces nws kuj txhawv txhawv dej, kuj khawb me nyuam pas dej tau haus thiab. Ho muaj ib txoj kev ntawd rau nrad kwv dej, ho muaj ib txoj kev hla ntawm lub qaum pas dej ntawd dua tim uas kuv tus nus lawv kaw kaw ntoo. Ces nyob rau hnub ntawd, kuv tus nyab no nws thiaj li em txhuv, em zaub em mov xa mus rau lawv pw kaw ntoo uas nyob rau tim teb. Ces nws mus txog rau nram lub tsev teb, ces kuv tus nus hlob thiab tus kwv tij ntawd nkawd tseem kaw ntoo sab tid, ho kuv tus nus yau ntawd ces nws yeej ib tug tiav nraug lawm, yeej 20 tawm xyoo lawm thiab. Nws thiaj li los nqa dej haus. Ncaj rau thaum tus niam tij tuaj txog, ces kuv tus nus yau txawm cia li los zaum kiag ntawm tog tsev, ces niam tij cia hais tias, koj los zaum dab tsi ntawm no? No ces nws ua txuj plhws plhws plab, nws hais tias, niam tij, kuv mob mob plab li os. Es koj mob rau qhov twg? Puas yuav tag kuv hu koj tij laug nkawd los muab koj tu thiab muab koj zuaj plab? Ces kuv tus nus yau ntawd nws txawm hais tias, tsis tag zuaj li os niam tij. Qhov no ces yog koj pab kuv xwb, nkawd yeej pab tsis tau. Ces niam tij hais tias, yog koj mob ua cas kuv thiaj pab tau xwb, ho nkawd thiaj li yuav pab tsis tau koj. Ces kuv tus nus yau ntawd nws thiaj li cev loo tes rau ntawm kuv tus nyab ob ceg. Tab sis kuv tus nyab no nws, peb nyob tim no ces ntu thaud ces peb kuj hnav ib lub ris maum Hmoob, ho xaws ob daim sev, daim tom xub ntiag ces sev me zog, daim tom pob tw ces sev loj zog. Nws thiaj li yawm loo kuv tus nyab daim niag sev tom xub ntiag, nws thiaj plhws loo ntawm qhov niag chaw mos uas lub niag tiaj roob tauj ntawd. Ces kuv tus nus yau ntawd thiaj hais tias, niam tij, koj qhov no ntag qhov yuav pab tau kom kuv plab zoo. Ces kuv tus nyab ntawd nws thiaj hais tias, qhov no tej zaum kuv yuav pab tsis tau koj. Qhov no ces kuv tsuas pab tau koj tij laug ib leeg nkaus xwb os. Ces nws kuj tsis cem niag kwv ntawd thiab. Ua ciav niam tij cia li hais tias, yog koj mob tiag tiag no ces kuv mus tid kuv mam hais koj tij laug nkawd los pab koj. Niam tij ces txawm cia li dua loog ntawd dua tom vas hav, ces ploj kiag qhov niag npoo roob xwb ces kuv niag nus yau ntawd nws txawm xav xav hais tias, tej zaum ntshe twb xuas no twb xuas kiag tau niam tij lub me npliaj dej ntag, yog li niam tij twb tsis cem. Kuv lawv kiag qab mus seb. nws thiaj li dhia kiag lawv qab tuaj txog ntua tom vas hav qhuav, ces nws thiaj li rawv ntua niam tij lub niag siv paj ntaub. Ces thaum ntawd ces Hmoob tseem hnav cov ris ntawd ces koj tsuas yog nqa kiag lub niag siv paj ntaub ntawd xwb ces lub niag ris yeej xoob xoob ces yeej hle lawm. Ces nws thiaj muab kiag lub niag siv paj ntaub ntawd nqa kiag rau saum ob lub mis, ces lub ris poob nthav ntag. Ces kuv tus niag nus yau ntawd thiaj muab kuv tus niag nyab ntawd mom deev tsuag tsuag xa nrov nphiv nphoov ua nws txaus nkaus nws yees thiab. Ces nws thiaj li hais tias, Koj mus koj niam tij, ua tsaug koj pab kho kuv plab zoo lawm. Ces niag niam tij no nws thiaj li kho tsuag tsuag, so tsuag tsuag, tu tsuag nws ib ce, nws thiaj li kho tsuag tsuag nws lub siv, ces nws thiaj li mus kiag rau tim nws tij laug. Ces nws kuj yeej tsis qhia niag tij laug li, ces ib me ntsis niag kwv mam ua txuj nkag nkag tuaj txog. Ces niag kwv mas niam saib saib niag niam tij, ces dhau ntawd los ces niag kwv no thiab niag niam tij ces pheej muaj ib qho uas dub muag tsawv lawm, yeej zais zais niag tij lawm ces niag kwv thiab niag niam tij no sib ntsia ces nkawd yeej sib paub hais tias yuav mus qhov twg lawm. Ces hnub ntawd kaw ntoo ib hnub, ces yuav los tsev, ces niag niam tij txawm hais tias, Me kwv, koj tsis tshua paub kaw ntoo ces koj mus lawm tim tsev teb es kuv qhia tej zaub tej txhu seb ib chim koj yuav npaj li cas rau koj tij laug nej noj hmo. Ces niag niam tij thiab niag kwv txawm los. Yus yog niag kwv tij ces yus yeej tsis nco qab hais tias yus tej kwv thiab yus tus poj niam nws yeej yuav ua tau siab phem li no rau yus. Ces nkawd los txog tim tsev teb no ces nws txawm muab kiag niag niam tij tuav nkaus pob tw ntag, muab niam tij tes nthia kiag saum lub niag me txaj tsev teb. Nws hle loo nws lub niag me ris, nws rub loo niam tij pob tw, nws xa nphawv nphoov nphawv nphoov thiab. Ces nkawd thiaj zaum zaum tham ib me pliag, ces niag kwv no thiaj hais tias, Niam tij, thaum uas tij laug yuav koj ntawd kuv tseem yau, kuv ntsia koj twb tsis zoo nkauj thiab. Ua cas nyob niam no koj yug me nyuam li peb tug lawm tab sis ua cas koj cev niam ntug yees, pob tw niam loj fo ho me duav niam nqia nqib. Cas kuv nyiam koj ua luaj lawm, tsis paub yuav ua li cas. Niag niam tij no los nws kuj yeej tsis pom qab ua li cas ces nws yeej hais tias nws laus lawm es kom niag kwv ho tu siab es nws mam li mus nrhiav ib tug tshiab. Los niag kwv no kuj yeej tso tsis tau niag niam tij no tseg vim tias nkawd twb tau sib deev ob zaug lawm ces twb txawm txaus niag kwv no siab. Ces ua tag zaum ntawd los ces niag tij laug nws yeej tsis paub dab tsi, tab sis nws los pw nyob rau hmo ntawd ces nws txo txo ib ce cuag ib yam yuav muaj ib qho teeb meem dab tsi tshwm sim. Nws yeej khawb kis kaj kis kuas, nws yeej pw tsis tsaug zog. Ces nyob rau hnub tom qab ces tus niam tij nws kuj tsis tuaj lawm, nws kuj tsis xa yam twg tuaj ces tus kwv kuj mus nrog nkawd kaw ntoo ib hnub, hnub tom qab ntawd kuj tsis muaj dab tsi. Tab sis nyob rau hnub ntawd niag tij laug los pw nws kuj yeej tsis tsaug zog li, nws kuj yeej txob txob ib ce ho txob txob siab, ces nws kuj yeej pw tsis tsaug zog. Tej zaum nws kuj xav hais tias ntshe yuav ua cas thiaj li kaw tau ntoo txaus ib lub tsev. Thaum ntawd ces lawv kuj tseem mus kaw tes xwb, tsis tau kaw cov maiv kaw ntoo ib yam nyiam no. Ces dhau hmo thib ob ntawd thiab, ces kuv tus nyab no nws thiaj li rov qab tuaj hnub thib peb. Ces nws tuaj txog ces tej zaum nws siab tsis kaj thiab. Ces niag kwv no ces nws yeej nco nco niag niam tij no lawm thiab ces tuaj txog kiag xwb ces niag kwv yeej kaw ntoo tsawg dua nkawd ces niag kwv tsuas yog nplawm kab mem thiab npaj dej thiab pab nkawd rub ib me chim xwb. Ces niag kwv no pom niag niam tij tuaj puag tim tsev teb lawm, niag kwv no thiaj hais tias, Dej tag lawm, kuv mus nqa ib qho dej tuaj ntub hlua mem tso. Nws thiaj li ya tog los txog rau tim tsev teb no. Nws thiaj li los txog ntua tim tsev teb no ces niag niam tij yeej paub hais tias tsam niag kwv los ua li ntawd thiab, ces choj niag niam tij xav cas nws tsis kam thiab. Ces niag kwv los txog ces niag kwv niag niam tij cab loo rau hauv tsev ces niag niam tij yeej tsis kam. Ces niag niam tij cia li txhob ua li ntawd. Qhov ntawd ces yog kuv pab koj qhov hnub i koj mob mob plab xwb, zaum no kuv tsis kam pab koj lawm. Ces niag niam tij ya tog tuaj mus ces niag kwv raws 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 ces tuaj ua nws khaub hlab si hle tag. Niag kwv kuj tsis tau deev thiab tsis paub tias poj niam no es nws twb muab rau deev ob peb zaug lawm tab cas zaum ntawd tuaj nws ho tsis kam lawm thiab, xyov nws xav nws li cas yus kuj tsis paub. Ces peb tus nyab no thiaj li tuaj mus txog tid ces nws thiaj pav nws lub siv ua zab ua zuav tuaj mus. Mus txog tid ces tij laug tias, Ub, ua cas hnub koj tsis tu cev li, koj niam maj luaj, koj niam yuav tuaj ceev luaj no ces nws kuj yeej tsis tham dab tsi. Ces nyob rau hmo ntawd ces nws thiaj hais tias, Koj txiv, wb mus pem tsev. Ces hmo ntawd ces niag kwv thiab niag kwv tij uas tuaj nrog nkawd kawm ntoo ntawd thiaj li nyob rau nram teb pw kawm ntoo. Ces niag txiv thiab peb tus nyab no nws thiaj los pem tsev. Nws los tsev ces nws yeej txog txog ib ce nws pw tsis taus. Ces nws thiaj li hais tias, Koj txiv, kuv yuav qhia dab tsi rau koj, qhia no koj puas cem kuv thiab koj puas yuav kuv lawm? Ces kuv tus nus no yeej ib tug siab ntev ntev thiab siab zoo zoo na, yeej maj mam hais lus thiab nws yeej tsis ua siab kub li. Koj qhia dab tsi ces qhia, wb sib yuav tas no kuv tsis tau cem koj los yog nplawm koj ib nplawg los yog ib tawg ncuav koj li. Lub khauj tsiav los kuv twb tsis tau muab rau saum koj taub hau. Ces niag poj niam saib nws tus txiv hlub nws thiab ces tej zaum ntshe nws muab ua ntawd ces nws los pw xav ces nws thiaj li thim xav ces nws thiaj tsis ua siab dub rau nws tus txiv. Ces kuv tus nyab no nws thiaj qhia zuj zus hais tias hnub ib tuaj ces muab ua li ntawd. Ces kuv tus nus no nws thiaj hais tias yog li nws twb txob txob siab los tau peb hmo pw tsis tsaug zog lawm, es tej zaum yog qhov niag ntawd xwb. Muaj dab tsi los mam hu tus kwv los peb sib tham. Ces kwv tij thiab ces tsis pom qab ua li cas, ces thiaj li muab hu los tham los nug ces nws kuj hais ua li ntawd. Ces nws kuj muab niam tij ua ob npag li ntawd ces nws nyiam nyiam niam tij los tau ob peb xyoos lawm tab nws tsis pom qab ua li cas nws thiaj ua li ntawd. Es nws pe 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 thov cov kwv cov tij thiab thov kuv tus tij laug. Nws hais tias niam tij ces yog ib tug neeg zoo, phem ces yog nws phem xwb. Yog li ntawd peb thiaj muab kho kho rau kuv tug kwv no ces thiaj li muab fam li ntawm 3 lab 5 los kho kuv tus nyab no thiab kuv tij laug xwb. Ces nkawd thiaj li tsis kaw ntoo lawm, nkawd thiaj li muab cov ntoo ntawd npaj los ua ib lub tsev me me, nkawd thiaj li lam nyob lam nyob los rau tom qab no ob xyoos los yog peb xyoos tom qab no muaj maiv ces nkawd thiaj li mam li los muab maiv kaw ntoo, ces nkawd thiaj li mam los ua lub tsev loj. Zaj me neej neeg no nws kuj tshwm sim nyob rau thaum xyoo 2005, koj niam tsev koj kuj kom kuv muab los tham.